Ауаҩы дуаҩны дҟазҵаз аџьоуп рҳәазар, иацаҳҵап абраҟа, уи иуаҩра зыхьчаны иҟоугьы аџьоуп. Дыҟоуп аӡәы, ишырҳәо еиԥш, дыҵаланы дыцсуеит, уахынла дыцәом, ҽынла дтәом. Иџьа иалыршан анхара бзиа ҟаиҵеит, ихаҭа иакәым, ишьҭанеиуа абиԥарақәагьы ирызхартә, иҩны злархиоу уҳәарыма, имашьына уҳәарыма, зегь рыла иҽеибиҭеит. Аха иазхарыма уи амацара? Иаҳҳәап, уи ихи-иԥси рыда акы дазымхәыцуазар, азеиԥш ус иара иусымзар? Усҟан иузҳәарыма ари ауаҩ аџьа дааӡеит ҳәа? Мап. Ауаҩы иџьатә уси иуаажәларратә уси еснагь еицызароуп, еибакапануазароуп. Абас ауп Назбеи Жьагә-иԥа Ҟаитан аџьа дшахәаԥшуа. Уи ус шакәу агәра угоит иџьатә биографиеи иахьатәи иԥсҭазаареи, насгьы ихаҭа аџьа дшазыҟоу нацҵаны уизхәыцыр. Ухатәи адырраҭара «Аӡыхь» аҿы ҳаззааҭгыло анхаҩы дышқәыԥшӡаз ишьҭикааз абри аҟазшьа бзиа, аџьа гәыбылра, уи унаҭо агәахәа, уаҳа иааицәымхьшәашәаӡакәа иарԥысра иаашьҭнаԥаан аԥсҭазаара иахәҭакны иҟалеит. 64 шықәса рзыҳәан аарлаҳәа аусурҭа сыԥшааит. Март мза азыҳәаны адепо аҿы. Аха урҭгьы уамашәа аҭоурых ҳаиуҳәозар иуҳәаратәы иҟоуп. Убра сҩыза сашьакгьы сареи ҳаицнеит. Ҳрыдыркылар ҳҭаххеит, иагьа урҭгьы ируам, ируам, аиҳабыс иҟаз Топуриӡе Николаи Алексеевич ҳәа дыҟан. Ҳааидибкылт, имуит уаҳа акымзарак, имуит, иҟаҳҵагәышьозеи? Бжаниа Леуа Ҳасан лаҳәшьаԥак иси ҳаицын. Нас адепутатс убасҟан Верховный Совет Союза СССР ҳәа дыҟан, Гәбаз Алексеи Камыгә-иԥа. Абригьы убра замначальник по эксплуатации дыҟоуп. Абри ауаҩ дуӡӡа, адепутатра дуӡӡа ныҟәызго, абри илшом ҳа ҳаидкылара. Абри мчыла акәхт, иуам, абри Топуриӡе ҳәа иҟоу аначальник иуам ҳаидикылом. Иҟоу ус зуаз зегьы Гыртәыла иаауаз роуп рызегь. Аха нас абааԥсы, шәгәы шәымшьҭын, иауагь ыҟалак иаабап ҳәа иҳәан, ҳгәы рыӷәӷәаны, убас мацара акыраамҭа ҳнеигт абри Алексеи Камыгә-иԥа. Аҵыхәтәан аотпуск ицара илақәиршәан, шәааи, абааԥсы, иҳәан, ҳаидикылт. Ҳахьидикыло апрезидент иҭыԥ акәым, деицеиздыруа даҽа ҭыԥк акәым, аслесарцәа рҭыԥ ауп, абригьы ҳақәиҭымызт. Иалоухи аусура ҳәа, нас ҳаннеигәышьа, ҳгәаҟны ҳаҟамзи, иҳалшоз зегь ҟаҳҵеит. Аус аауеит. Ҳацәгьаӡамкәан, иара аус ҳацыз, ҳахьнеиз изуаз ақырҭқәа раҵкыс ҳабанӡеиҳаха, иҵегь иаҳа еиӷьны ҳахәыршьуа иалагеит. Абра диплом дукгьы ауп, абри убасҟан исырҭаз ауп, абри раԥхьаӡа адепо аҿы. Изхысҳәаауа, абас ахәшьара дуқәагьы арҭеит, егьит, иалоухи, пату ҳақәырҵогьы иалагеит. Ҳалҵшәақәа анеилыркаа. Исаҭәасшьоит, иахьӡузеи, Круиз Западной Африка ҳәа 13 ҳәынҭқарра ҳдырбо, 48 мшы ӷбала ҳцо. Асоиуз иҟаз зегьы, аекскурсиа ицараны иҟаз зегьы Одесса ҳаизыргеит. Одесса ҳаизырган, убра хы-мш раҟара убра ҳаизгара иаҿын, аныс, нас аӷба Армениа ҳәа аремонт ҿыц иалганы иааин, абри ҳақәдыртәан, ҳрыманы ицоит, раԥхьаӡатәи ҳахьнанагаз Сҭамбул ауп, Ҭырқәтәыла. Убра исҳәар исҭаху, Асоиуз зегьы рҿынтә 300-ҩык рҿынӡа аан. 300-ҩык рахьынтәи 26-ҩык Қырҭтәыла иҟан. Қырҭтәыла зегьы Аԥсны иалаҵаны 26-ҩык аекскурсиа ицоз. Қырҭтәыла ҳарҳәон уи. Қырҭтәыла акәын, усгьы Аԥсны ҳәа иаӡамызт. Аха Аԥсны аганахьалагьы хәҩык ҳалан. Хәҩык ҳалашәеит. Хәҩык ҳахьынтәи сара салашәеит аԥсуак, Мери, илыжәла Ачԥҳа, усҟан аус луан Кожзавод ҳәа иахашьҭоу аимааӡахырҭаҿы, уигьы депутат Верховного Совета Союза СССР дыҟан, убасҟантәи аамҭазы. Сара депутат городского совета сыҟан. Изхысҳәаауа убри аусура аганахьала, нас, аашьара сымамызт. Исыдырҵоз насыгӡон. Сменак, ҩ-сменак ҳәа сыхәаԥшӡомызт. Иутәыз насыгӡон, убарҭқәа рызегьы иахҟьаны сара абри апутиовка сырҭоит, саҭәасшьоит. Уи ари адепо аҿтәи ауп. Аиеи, адепо аҿтәи ауп, уи адепо аҿтәи ауп, уи сахыс. Анаҩс, убасҟан ауп егьынсаҭәасшьо, абра дипломкгьы ауп, абри Қарҭаа, убра арационализатор, изобретатель ҳәа усҟан иаамҭазы ҳәан арационализаторцәа пату рыман. Ажәалагалақәа. Амеханизм ҿыцқәа маауази, амеханизм ҿыцқәа иаауаз убра еиҭактәызма, иҵегь еиӷьтәызма, убасҟан убри иахҟьаны сара исаҭәасшьоит Қарҭаа абри апочётная грамота от Президиума Верховного Совета Грузии. Исаҭәасшьоит ВДНХ СССР, абри адиплом хәыҷы, абри усырбаз, убригьы исаҭәасшьоит ВДНХ СССР. Абар. Как участник, как рационализатор. Абарҭқәа саҭәаршьоит. Изхысҳәаауа, нас анаградақәа, нас, исоут абарҭ ҩыжәбақәа, почётные грамотақәа ирацәаӡаны исымоуп, медаль за трудовую доблесть, трудовое отличие, егьи абарҭқәа рызегьы, нас аусурҭа зҭаху, иахьӡузеи, аусурҭа иԥшаауеит. Избанзар, адыԥсыхәгьы иоуӡом, сара уажәы усҟан ԥшьҩык ахшара сыман, срабын. Арҭ рызегьы ирҭахыз рацәан. Арҭ рызегьы иалаҳәатәын, аҵара дырҵатәын, рыфа-рыжә зегьы, абарҭ рызегьы срыхәаԥшыр акәын. Саргьы, нас, адиплом аныҟасҵозгьы, шьоук ус ҳамдыруа иара, шьоук адипломқәа аархәоит, ԥара шәаны иаархәоит. Шьоук даҽакала уаҭархыла иҟарҵоит, аха сара ус уаҩ дсымаӡамызт. Сара схала иҟасымҵар, ԥсыхәа сымаӡамызт. Избанзар, сара даҽа џьара иаазго ҳәагьы сымаӡамызт. Сара исауаз сзарплата ҳәа изышьҭаз слафахәы акәын. Слафахәы ада уаҳагь сымаӡамызт. Слафахәы иалыршан сҭаацәагь сааӡар акәын. Абарҭ рызегьы мҩаԥызгар акәын. Нас саргьы амч сыман, сыҷкәынан. Сменак аҭахзар аус зуан, ҩба аҭахзаргьы аус зуан. Нас саргьы атехникумгьы иаҳдырҵаз рацәан. Техникумгьы, нас, аиндустриальный техникум ҳәа иҟоу, уи институтк иалаҟоу иоуп. Убри убра исҳәар исҭаху, убри адиплом азащита аныҟасҵоз, ахәыҷқәа сымамзи, аҵх агәҭаны аҽынла аус зуан, ахәымҽхан сааины атехникум ахь сцон, атехникум ахь сааины 10-11 рышьҭахь сдипломная работа ҟасҵар акәын. Ацәа сакуан, ԥсахәыцәаз иумҳәан, умааԥсуеи? Алаханка аӡы хьшәашәа ргыланы, сшьапы ӡаа ргыланы, смыцәар азыҳәаны адиплом азащита ҟасҵеит. Уи уажә аӡәы иоуҳәар ихаиҵаӡом. Ихаиҵаӡом. Иахьа ҳахәыҷқәа, саргьы сымоуп уажәы, фҩык амоҭацәа сымоуп. Шәҩык шәи абааԥсы, ишәҵала абааԥсы ҳҳәоит. Аҵара даара ирцәымӷхт, сыздыруам иҟала. Ирума аԥсшәа аҳәара ирцәымӷхт. Ирхашҭма, мамзаргьы иацәыԥхашьо. Ԥсышәамзаргьы раҳҳәаӡом. Дара иаҳа абри иаханы иааиуа акәхап, аурысшәа атәым бызшәоуп иҳаирҳәо. Абри даара, даара ҳа ҳгәы иалоуп. Гәыкала џьа иазыҟаз Назбеи, азеиԥш ус зхатә уск еиԥш изыԥхьаӡоз, иуаажәларратә ҵақәа дрызгәдууны гәыкала рымаҵ иуан. Убри иабзоуран акәхап хкы рацәала аҳаҭыртә грамотақәа зианаршьоз, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны аус ахьиуаз. Инапы злакыз азанааҭқәа иԥсҭазаара иашьаҭаны иԥхьаӡон. Убас ианыҟалаз ыҟан, асмена салгеит аусура, аҩбатәи асмена уаҩ дмааиӡеит, мамзаргьы исарҭазкуаз уаҩ дсымоуӡеит. Аҩбатәи асменагьы саангылоуп. Аҩбатәи салган, хсменак аус аауан амни амаровокзал аҿы. Ахԥатәи аҿы санаангылоз ыҟан. Уара иҟалеи ҳәа аҩнынтәи сызнеиуаз ыҟан. Ари баша исмоуӡеит, абасқәа иҟалаз ауп. Убас иҳәон Виктор Ҟараман-иԥа Абба, даара цәгьала аԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, уи иара ауаҩы иааԥсара ахә ишьон ӷәӷәала. Раԥхьа ауаҭахқәа ансауаз, арзаҳал сымҩӡыкәаны, иреиӷьу аусуҩ ҳәа х-уаҭахк ицоз сиҭеит. Ари усҟантәи аамҭа азыҳәан аиура, иара уажәыгьы иоуӡом, хымԥада. Усҟантәи х-уаҭахк иҟоу, 1972 шықәса рзыҳәан х-уаҭахк иҟоу аиура, уи ус баша иманшәалан, ус иааӡамызт. Убри убасҟан, избанзар, са сзыҳәан ааԥсара аӡамызт. Сара исыдырҵаз насыгӡар акәын. Усурагьы шыҟоу умбо, ара уигьы уашьцылазароуп, уҽаушьцылароуп. Абри сара, абри уажәы ижәбо аригьы малуп, хымԥада. Ари малуп, 80 шәҟәык иргыланы, ари ахылаԥшра, аиаша усҳәоит, уи нысшәарҭ шәыҷкәынцәоуп, егьи, аха ари даара аусутә ӷәӷәаны иамоуп. Алҵшәа иуоит, аниуа убысҟаноуп ҳара ҳааԥсара ахәшьара анаиуа. Аха иахьа са сахьахәаԥшуа, абри ҳааԥсарақәа рыхәшьара даара илаҟәуп. иҳараӡак ақыҭауаа рааԥсара. Абра уажәы иҵегь уҭалан иубар ҟалоит шаҟа шьапхысҵәахьоу ахәырмашьапқәа. Ирҿало убар, абри иаҟараны иҟәазӡа иҿалоит, убас иҿалоит. Изгода, уи иҭахӡам. Ахь ҳахысны ҳазцаӡом. Ара аџьармыкьаҿы хәы амаӡам. Иҿыхны аҭира, ну, иҳааӡоит, ихаҳҵәоит, иҳааӡоит, абра тоннак инеиҳаны алимон ԥхасҭахеит. Тоннак инеиҳаны ахәырма бааит. Абыржәы ацха, ҩышықәса, хышықәса раахыс абри аҩыза ацха сымоуп. Ани дара ахә иурҭо, уара уааԥсара анеиқәуклак, ахә зынӡа иунаҭаӡом. Арамка иахьӡуп, абас иаладыргыло, авощина ахьӡуп. 10-15 мааҭ иаԥсоуп. Арамка надкыланы ахә ушьозар, 80 инреиҳахахьеит ахә. 80 инреиҳахеит. Аулик аҿы 20, 22 цыра ҭагылоуп. Уи иара ацха амам, уи иара ахаҭа мацара, ицәыггаӡа, арамка мацара. Нас егьырахь ацха абаҟоу, иахьабаҟоу, ашьха абаҟоу, ус утәыми, аулик амацара зыԥсоуи. Абарҭ рызегьы рыхә анушьалак, нас иара ацха абас иаԥсоуп ҳәа ануарҳәалак, иугәаԥхаӡом. Угәахылаӡом. Угәахылаӡом. Ҳгәахылаӡом. Аиаша уасҳәап, раԥхьа шықәсык аҟара хар амамкәа иҟалан, ухьшьыр исҳәан, абри жәба ҟасҵеит. Иара абри алҩа азыҟарҵои, шәан? Алҩа шаҟарҵо, рыла ихчылоит, нас иахьгьы успокаивает, успокоительный ҳәа уԥхьаӡозар, абас иауп. Ари рыламҵакәан рымлашьа амаӡам, уршит ауп. Тем более уажәы амш зеиԥшроу, ас амш аныҟоу, урылара ахәҭаӡам, 15 градус иҵымзароуп аԥхара, аԥша ақәымзароуп. Аха анзака аергьҳәа ак шәсыргап. Ишԥеумбои? Ус уажәы ари ԥханы иҟаҵаны ишәымоуп. Ԥханы изаами, ԥханы иҳамоуп. Ирԥхазароуп, аԥхара рымазароуп. Иара аӡын акәӡам, иара ӡынгьы-ԥхынгьы иԥхазароуп. Нас макьана, умбои. Раԥхьа аԥшара ианбаамҭоу? Июнь зегьы иалагоит. Уи нас иара аамҭоуп иузырбо, избанзар ишыҟало, ашәҭ шыҟало. Уажә иаҳҳәап, ари алакациа зны-зынла зынӡагьы инанамҭо. Аха ус акәымкәаны ианбзиахо, ианбзиахалак, маи анынҵәалак, нас уҵаратәы иауп. Уажәы аусура иаҿуп дара. Уажәы умбои, ас ахьшәашәара аныҟоу аҭыԥ иҭатәоуп, егьыс, ус, егьыс аԥхара аҟалара абыржәшьҭа аԥхароуп изыԥшу, аԥхароуп изыԥшу. Нас уажәшьҭа аиҵыҵра иалагахьеит. Иумбои, машьаллаҳ. Аиҵыҵра иалагахьеит абри абас. Арамкақәа ҭагылоуп. Ари умбои, ашьха бзиа избо, ашьха бзиа избо, абри цқьа идырбо. Ари умбои арамкақәа, ари еиқәшәоу рамкоуп. Ус уажәы рамкак аҿы цыԥхьаӡа ани аран ҳәа ирымоума? Мамоу, аран акоуп иаау. Акоуп иҟоу? Акоуп, рызегь рҿы акоуп иаау. Ари умбои абас иаау. Абас арамкақәа ауп. Абас иҭагылоуп. Уажәы азҳара иалагеит. Иахьӡузеи? Ус ашықәс иалагӡаны шаҟантәи изҳауеи, иҿыжәгома? Ари иара ахатәы аус иамоуп, избанзар, еиҿумгар иаҳа аҵх ҟанаҵоит, еиҿумгаратәы аматкақәа дырҳауа ианалагалак, ма иқәугароуп. Абас иауп, арамкақәа рызегьы ижәбоуп, иҭышәхуазар. Абас иауп. Нас еиҿымҵыр уара ауаҩы иаҳа аҵх аанагоит. Еиҿыҵыз аҵх узамхаӡом. Аҵх узамхаӡом. Ари уажәшьҭа уаҳа санҟаҵ. Иҭацәу акрылашәыргылар? Уи уахь егьнеиӡом. Инеиӡом? Ааи, уахь егьнеиӡом, ус егьнеиӡом. Ари дара нас аҵх, ашьха ангылалак, аҵх ааигәа-сигәа иқәтәоуп. Нас уа уҽақәуршәар, нас амахә аахҵәаны инаганы иҭацәу иҭауртәоит. Уи ианҭауртәалак, иара афатәгьы аҭахым, акгьы, аамҭан бзиоу, акымзарак аҭахӡам, иара хымш дырирфаша рхамыс иҵоуп. Хымш рыла нас даргьы аагара иалагоуп. Ара аҭыԥ аҿы еиҭазгаӡом азыҳәан зныкоуп исԥшу. Уажәы иаҳҳәап, шьоукы-шьоукы нас аӡынра азын рхәы нрыжьуеит, мамзаргьы шьақар хәыҷык рыларԥсоит, егьырҭ. Убри шәара шәышԥасыҟоу? Хымԥада, хымԥада, рхәы бзианы иаанрыжьроуп. Абри арамкақәа ижәбаз реиԥш, быжьба-ааба рамка иҭәны, ну, 25, 30 кьыла еиҵымкәа аҵх рҭахуп ашықәсан, аӡынра. Иаҳҳәап, август инаркны, иахьа уажәраанӡа 30 кьыла еиҵымзароуп абра, абри ирфо. Убасҟаноуп нас даргьы, афатә рымамзар имԥсуеит, абас иоуп ишыҟоу. Нас ахәшәтәра аҭахуп, ахәшәтәра рацәаӡаны иаҭахуп, абри ҳара. Чмазаҩхома дара? А? Чмазаҩхома? Ичмазаҩхоит, апаҿа захьӡу алалоит. Нас аклеи анынақәа, ну, ачымазаҩқәа рацәоуп иара иаҭаху. Убарҭ ахәшәқәа зегьы рылахҭоуп. Абыржәгьы иаазгеит, оксадитерциклин ахьӡуп. Убри уажәы салагоит аԥхарак ааҟалар. Ус иара ашьха ааӡара иатәу зегьы ишәҭахқәоу шәоуа Аԥсны ҳауеит, ҳауеит, ҳауеит. Ҳахәқәа ҳаракуп акәымзар, иаҳҭаху ҳауеит. Ус азыҳәан, амала нас уажәы ашьха аҵыхәтәан абри хәышықәса, фышықәса раахыс иҵегьгьы иҳангьы абри амобильникқәа иахароуп рҳәоит шьоукы. Изхароу ҳаздыруам, аха ашьха иҭыҵуа аҟара ушьҭахьтәи изааӡом, илахоуп. Назбеи Ҟаитан иҩызцәа рҿы аҳаҭыр бзиа имоуп. Зажәа жәоу, зус усу ҳәа дрыԥхьаӡоит. Нас изеиӷьаҳшьап уи еснагь иажәеи иуси еимадазарц. Ашьха уаналалак, шьыри абри срыхәаԥшуандаз уҳәап аусура ианаҿу. Абарҭ реиԥш ҳара аԥсуаа зегьы аус аауазар, заҟа ҳабзиахараны ҳаҟази. Дара аус аныруа убар, шаҟа, шаҟа, шаҟа еицлабны аус, абас аус руеит. Иуҭаххаз, угәыла-ԥсыла иуҭаххаз, иузыҟамҵо ҳәагьы ааӡам. Аԥсуа дахьыҟазаалак ахаангьы аусура игмызт. Уи еснагь пату изақәын аџьа. Абар ҳааҭагылеит ааԥынтәи аусура аамҭа. Иахьа анхацәа аусура рнапы аналаку, ианыцәаӷәо, ианылаҵо, рхы адырхәаша аус злалуша атехника цәырҵит. Убас хәыҷы-хәыҷла ирхашҭуа, зымҩа инрыжьуа иалагеит ҳабдуцәеи ҳабацәеи аусураҿы рхы адырхәоз амаҭәарқәа. Иаҳҳәап, ақәаҭана, аҽага, аҳәҳәага, зынӡа имаҷхеит урҭ ахьыҟарҵоз ажьиирҭақәагьы. Гәдоуҭа араион аҟны абарҭ еиқәҳаԥхьаӡаз амаҭәарқәа ахьыҟарҵо акы-ҩба ҭыԥ ауп инханы иҟоу. Убарҭ иреиуоуп Лабрхәа ақыҭан абиԥарала имырӡкәа иаарго ахәытабақәа ржьиирҭа. Уаҟа аус зуа ажьиҩы Даур Хәытаба излаҳаиҳәаз ала, араҟа инапала иҟаиҵоит ақәаҭан ацәеихақәа, аҽагақәа, аҳәҳәага, аиха, аигәышә уҳәа анхамҩаҿы аихамаҭәа лыхс анхаҩ иааиҭаху зегьы. Ажьира ус снапы алакуа шьҭа 22 шықәса ҵуеит. Убра саб иареи сареи ҳаидгылан аус ҳуан, саб шьҭа илшом, егьиумызт, иқәрахь далоуп, аҩны дыҟоуп. Егьирахь абжьара исырбаз ала амҩа сықәуп. Уи алоуп, аус зуеит абас. Ажәлар акы зҭаху, аҽага рҭахума, игәышә рҭахума, егьи ирҭаху ацхыраара рысҭоит, зегьы исымчала абас аус азызуеит. Иҟашәҵақәои абра иумақәоу? Хьатәи амш аҽны аҳәага игәышәқәеи, нас аҳәагқәеи уажәы еснагь саҿӡам иара, аха са сызҿу аус аҽага ӡыржәра, аҽага ҿыц ҟаҵарақәа, абарҭ аиха ӡыржәрақәа, аиха ҿыцны уи азаказ сызҭаз еиԥш исиҭар ҟасҵоит аихагьы ҿыцны. Егьыс абжьара аӡыржәрақәагьы абас ацәеиха акәаҭан ацәмаҭәа ус аганахьала абас ауп. Бантәузаа уажәы ара Блабырхәа ақыҭа амацара акәу? Блабырхәа ақыҭагьы амацара акәӡам, ара Дәрыԥшь Лыхны инаркны, егьи Ҟәанырхәа инаркны, абас ақыҭа цыԥхьаӡа иаауеит, иаауа рацәоуп ус. Аԥыхьа еиԥшҵәҟьа иҟам, ацәеиха адын ацәмаҭәа ҟазҵо, аха нас имаҷқәоуп, аха иаауеит, ақыҭақәа рҿынтә иаауеит. Умацара ус уоума или удгылоу уцхыраарацәа ҳәа? Сымацара сашьеи сареи ҳаидгылоуп, ус ицаҳуеит, ҳаивагыланы. Есыҽны шәыҟоума? Сабшамшыш рыдагьы сыҽны ҳауп, ус ҳауп. Анхара аамҭазы, да, абыржәы даҽа мызкы-ҩымзагьы рҿынӡа нас, аҽагагьы, аҽеимаақәа зҭаху ыҟоуп, егьи ирацәаны абас заказқәа анҳаума, нас ус ҳауп. Иара злышәхқәои? Амаҭәахәқәа ари нас атрактор ажәытә цәеихақәа абас иԥҟны, уи ауп излаҳхқәоу рацәоу. Егьыс излаҳхуагьы ыҟоуп, ихымаҭәахәқәа рацәаны иҟоуп, аха нас ибзианы излыҵуа ҳәа иҟоу, ахаҳәра хамоу ыҟоуп, егьи ахаҳәацқьқәа хамоу, абас атрактор ицәихоуп излаҳхуа, еиҳа иӷәӷәоуп, еиҳа анҵыра амоуп. Уажәы ҳҳәап, ҽакгьы абри еихак аҟаҵара шаҟа аладхало? Аҽага еиха уи нас аамҭа цәыргоит, иашоуп. Уажәы аҽак ҿыцны иҟасҵозар, уи аҟәыл хазы иҟаҵатәуп, аҿы хазы иԥхтәуп, ихсаалаган нас уи хәыҷык аамҭа цәыргоит. Егьыс аҿыҵра акәзар, уи сааҭыбжак, сааҭк ла ҽак нас аӡы иӡаасшьоит, ихны иманшәаланы нас имазеины иҟасҵоит. Иаҳа уажәы ҳҳәап, аамҭа зго ҳәа уздхыло ҳәа иҟоу иаҳа ицәгьоу? Иаҳа исыздхыло ҳәа иҟоу аигәышә аҟаҵара даара хәыҷык иџьабаауп, иџьабаауп. Игәышә иаҳа ицәгьоу. Иуадаҩуп, убри аамҭагьы ԥыҭк аҭахуп, аршрагьы, нас аиҵыхра, ари зныкала иаразнак аҟәыл наҭаны аҿы ианаласаны ус аҟаҵара цәгьоуп, аамҭа гоит, иаргьы иқәанагала изыхәҭоу еиԥш иртәаны, уаҩ дахьынахәаԥшуагьы аԥсуаҵас аԥсуа игәышә, уи ибаратәы, игәы иахәаратәгьы ыҟазароуп, аԥшрагьы амазар. Амца злеиқәуҵо ари арацәа абантәалго? Арацәа хынтә аазго ҳәа уажәшьҭа нас аԥыхьа Урыстәылантә акәын изааргоз, аха уажәы абри Тҟәарчалтәи нас ԥыхьашәа алҩа рацәоуп, егьиуп, аха агылара иуадаҩуп, аха нас иара ԥсыхәа сымаӡам, уи ала ус зуит. Аԥыхьа иҟан, арацәа бзиақәа ыҟан, иааргон, инааргоз ыҟан, аха уажәы ари Тҟәарчалтәи ауп, аха алҩа рацәоуп. Усумҭагьы нас, угәы нмырхада, ахәԥсагьы акы, Уи сгәы нзырхо ҳәа уи уаҩ дыҟаӡам, акымзар, егьи измамгьы уаҩԥсы исицхалат, уи. Шәыжәлагьы абас ианышәҵоит рҳәеит. Сыжәла анысҵо салагт, уи уанӡа сқыҭан атәы акәын, Блабрахәа ҳәа ианысҵон, уажәы нас иара ыҟазаат, ҳаамышьҭахьгьы иара изку ыҟоуп, иҟазаат, сыжәла анысҵоит уи. Абас еиԥш иҟоу ажьирҭақәа ҳцәыӡуа ҳаналага, ҳабакылнагари уи? Иаҳмырӡып иахьа еиқәырханы иҳамоу зылԥха ҳауша, зҵакы ӷәӷәоу ажьирҭа.